Srang salo CPIM tei BJP bodol yakarwi 20 family ni 31 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Mandai Bidhan Amchaini Tipra Mothani batainai Swapna Debbarma tei Tipra Mothani spokesperson Anthony Debbarma akosong. 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskang tonwi salbrumno choliya hasteni kurung kurung amchaio bodol swlaimani patimung patimani. Obo hai kheno 11 Mandai Bidhan Sabha achukthaini Tipra Mothani batainai Swapna Debbarmani twidulmung bai srang salo CPIM tei BJP bodol yakarwi 20 family ni 31 voters romkha Tipra Mothani bana. A salo kwtal bodolo haphainai adongrokno bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha Mandai Bidhan Amchaini Tipra Mothani batainai Swapna Debbarma tei Tipra Mothani spokesperson Anthony Debbarma akosong. O phai belai khe khakchangkha, CPM tai IPFT yakarwi 20 family ni 31 voter Tipra Mothano hamjagwi, mane Bubagrano hamjagwi, tini borok bongni kwthar vote no magna khlaiya, Bubagrani orono kwlaithung andro somari o hinwi nai borok tini phaikha Tipra Motha o Bubagrani party o. Borokno paiphlaiya hambai tei chobani chibai yapharwi yachak sogo Bubagrani wngwi nai. Borokno teibo hambai mario, tamo hinmale, mane, soi lamao, sothik somoyo, o jorao no je oro pai, kwplai wngnani, kwplai wngyani jora, o jorano Bubagrani 42 ta seat o prarthi rimani jora, obo wngkha Mandai, Mandai kendro kwlaio. O Mandaio Tipra Mothano kwplai khaiwi vote kwbang bai pairi rohornani bagwi nai Bubagrani hamjakmano naisigwi borok tini oro, tini chwng bai oro jogdan riphaikha Tipra Mothao, borokno paiphlaiya hambai. Tai omo haino kha tongthogo, tamni hinmale o Mandaio belai khe vote kwbang manwi nai, kwplai wngnai. Bureau Report, Chini Khorang.